Tuni-in ah Pasian kammal pulak theih dingah hun manpha khat i ngah kik manin ah a masa in ah i Pa Pasian min i phat a, Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah Pentecost mi tampi in i biakna i saptuam ciat ah, biakinn ciat ah na zang ta a, tuni takin zong hih thu tawh kisai in ah i gensasa tampite om kha ding a, ahi zongin ah i phawk kik nadingin kammal, Pasian kammal tam lo kikum leng cih ngaihsutna i nei hi. Pentecost i theihsa mah bang Greek kammal hi a, ni 50 cihna hi in ah, i Topa Jesu le a nungzuite Paisan pawi a bawl a kipan a sem tohtoh, van a kah khit ciangin ah Pentecost Kha Siangtho hong kibua in, tua pen Sawltak Nasepte a lian 2na hong tangtung hi. Tuni-in ah hih Pentecost ni-in ah Kha Siangtho hong kibua hi. Hih Kha Siangtho hong kibuakna tawh kisai in ah Kha Siangtho i cih Pentecost ni om kei leh Kha hong kibua lo ding a, tuni-in ah Khristiante a dingin ah a tantak le a zattak mahmah ni khat ahi hi. Tua ciangin hih Pentecost ni hong tun a kipan ah pawlpi, pawlkhat in saptuam a ci ding a, pawlpi hong piang in ah, Sawltak a lian 2na panin ah pawlpi saptuam hong kipan hi. Hih tawh kisai in ah Kha Siangtho thupitna i Lai Siangtho ah tampi a omte lakah Kha Siangtho kici pen Lai Siangtho sungah 500 le, ka theihkhelh kei leh 505 vei bang na kigen ah Pasian a Kha Siangtho. Hih lai-ah Luka a lian 24, a neu 29na ah bang ci hiam cih leh, Pa hong kamciamsa thu note tungah kong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin vangliatna na ngah matengun hih Jerusalem khua-ah na ngak lai un, a ci hi. Vantung panin vangliatna na ngah matengun hih Jerusalem khua-ah na ngak lai un, a ci hi. Hih vangliatna i cih pen bang hi ding hiam i cih ciang Kha Siangtho nasepna hi. Kha Siangtho a tan nading thu gen hi. Hih mah in ah Jesu Khrist nuntakna i et tak ciangin ah Mate lian 1 neu 23na, Matthew chapter 1 verse 23 ah Jesu pen Kha Siangtho gaisak in hong piang a, ahi zongin ah kum 30 bang a Pa nasepna hong uh tak ciangin ah Matthai bung 3 tang 16na, Mate lian 3 a neu 16na, 17na ah tui kiphumna hong tan tak ciangin ah a tungah Kha Siangtho vakhu bangin hong tuan a kipanin ah vangliatna tawh kidimin a Pa nasem dingin ah hong kipan khia ta hi. Kum 3 sung a Pa na hong sem a, tua nasepnate zom dingin ah van ah a ciah khit ciangin Pentecost ni-in ah Kha Siangtho hong pia hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho i et tak ciangin ah hih Kha pen bang hun ah hong pai pan hi, hong pai hiam i cih ciangin ah Johan sung i et tak ciangin nungzuite tungah Jesu in ah mutna tawh Kha Siangtho na pia hi. Kha Siangtho na sang un, ci-in ah Johan lian 20, a neu 22 khawngah i et tak ciangin, tua khit ciang amaute lamah a hu sang a Kha Siangtho na sang un. Amaute lamah a hu sang a Kha Siangtho na sang un, ci-in ah mutna tawh Kha pia hi. Hih in ah Genesis Piancil a lian 2 neu 7 a Adam sungah Pasian a kha muam a, a mutna tawh hu sangin ah a piak nuntakna Kha, Pasian Kha pen tawh a gennop a word, a thu mal kibang hi ci-in Lai Siangtho siamten gen hi. Tua ahih manin lai nungzuite in Kha Siangtho mutna tawh tang khin napi in, bang hang Kha Siangtho kisam lailai a, bang hang ngak un ci lai hiam cih leh, Peter-te zongin, a lawmte Johan-te zongin ah na nungtolh thei zel, na lau thei zel ahih manin ah Kha Siangtho vangliatna a kisap lam Jesu in cian mahmah hi. Tua ahih manin ah Johan, Sawltak Nasepte a lian 1 a neu 5na ah Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Johan in ah tui sungah note hong phum a, baptizo a sawt loin note pen Kha Siangtho sungah na kiphum ding uh hi, baptisma. Hih lai-ah kammal zat kibang lo in ah, baptizo cih ciang tui a phumna hi in ah, tui sungah Jesu Khrist tawh ka si khawm hi, Jesu Khrist tawh ka diah khawm hi, a lui ka nuntaknate ka nusia ta ding a, Topa deihna bangin ka nungta ding hi. Ama sihna ka si a, ama thawhkikna thokik hing ci-in ah, pianthakna, mite muhna, teci panna le Jesu tawh sihkhopna na gen in ah, tua bangah Jesu tawh sikhawm taktak mite tungah Kha Siangtho a phumna, baptisma pen hong kisam zel hi. Tua ahih manin ah bang hangah Kha Siangtho kisam hiam cih leh, Kha Siangtho pen Efesa lian 1 neu 13na ah Pasian in ama ta dinga ciaptehna seal hi. Efesa lian 4 neu 30na khawng ah ciang, et ciangin ah, na sung uah hong kipia Kha Siangtho pen na dahsak kei un ci-in ah Kha Siangtho tawh a mite Topan hong ciamteh hi. Roma lian 8 neu 9na ah et ciangin ah, Khrist Kha Siangtho nei lo mi in Khrist mi hi lo hi ci hi. Khrist mi suah theih nadingin ah Khrist Kha Siangtho pen ei ah a om kisam mahmah in ah poimawh mahmah hi. Roma lian 8 neu 11na ah, Khrist a thokiksak Kha Siangtho pen note sungah om leh a si na pumpi uh hong hingkiksak ding hi ci-in ah, tua Kha Siangtho pen nuntakna ahihna le a sisate hingkiksak ahihna thu Roma lian 8 a neu 11 in na na gen hi. Tunin tua Kha Siangtho na neih kei leh si lecin thokik lo ding ci-in ah Pasian kiangah pai lo ding hi. Vangam tun nadingin ciaptehna ticket zong hi a, Kha Siangtho vangliatna i cih ciangin ah kha nasep theihna zong na hi hi. Hih thu pen i Topa Jesu Khrist in ah nungzuite tungah na ciam kik in ah, Pa kamciam Kha Siangtho vantung pan hong kumsuk matengin hih Jerusalem khua na ngak un ci-in ah nungzuite na sawl a, nungzuite in zong tua Kha Siangtho hong ngak in ah, tua gen a kipan in ah ni 10 sung thungetna tawh naktakin ah tua kha na ngen uh hi. Tua Kha Siangtho hong nget tak uh ciangin ah Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong tung takpi hi. Sawltak a lian 2 a neu 4 pan 3 pan i simsuk tak ciangin ah, Nasepte, Acts chapter 2 verse 3 pan ah, tua ciangin lei tawh kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mite khempeuh a sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. A tunglam et tak ciangin ah tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung a, hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh kibang pian meikuang bang pian amaute tungah, amaute khempeuh tungah hong tung a, amaute sukha kim hi. Hih Pentecost ni-in ah Kha Siangtho pen mei le huih in ah hong pai hi. Mei i cih ciangin ah a halsiangna hi in ah, tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah nungzuite a mawhna uh, a khelhna uh halsiang in ah om in ah, nasia takin ah Kha Siangtho in hong halsiang tak ciang a mawhna uh kiphawk in ah, kap in ah, tua bangin ah lei ah kikhukin Pasian mai a zong pawl hong om a. Tua ciangin ah huih i cih ciangin ah revival, tua bangah hong kap in ah, Topa mai hong zong pawl om khit tak ciangin ah suakta in ah halhthakna, revival nasia takin ah hih ni-in hong tung hi. Tua bangah Pentecost ni-a nungzuite bek hi lo in ah mi 120 tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah a mu mite in hih mite pen bangin ciamteh hiam cih leh, mi pawlkhat in Jesu a om a simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi, ci-in a zahko uh hi. Ahi zong mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi, ci-in a zahko uh hi. Tua banga Pentecost ni-a Kha Siangtho baptaina hong tang mite pen zukham tawh kibang hi. Zukham i cih ciangin ah zukhamte nuntakna tampi takin thei ding hi hang. A nui pawl, a kap pawl, a kikhukhuk pawl, tua bangin ah hong om zelzul in ah, tua bang hun tak ciangin ah Peter te hong dingto in ah, Peter in, e, hih pen amaute pen zukham hi lo in ah, tuni pen, tu hun lai pen zingsang nai 9 hi. Zukham hi lo in ah khakham ahi ci-in ah, a lian 2, Nasepte lian 2 neu 15-na ah, Peter te in ah na gen hi. Nungzui 12te hong dingto in ah, nasia takin ah, tuni in ah na thahpa uh Jesu Khrist pen thokik ta ahih manin ah, note in ah kisik unla, na mawhna maina ding un ah Jesu Khrist min sungah kibaptai un ci-in ah Peter in hang takin ah gen in, nungzui dangte 11te zong, 11te zong dingto in ah a vek vua thu hong gen mawk hi. Hih ni in ah mi 120 in ah thakhat thu in ah Kha Siangtho baptaina hong tang uh a, i et tak ciangin 108te pen zukham a om zelzul dan a omte ding hi ci-in ah muh thei hi. A hiang 12te in ah hangsan taka thu hong gen tak ciangin ah, tua lai mun a om zulah mite in ah mawhna hong kiphawk a, nasia takin ah lungsimte vut a om tak ciangin ah, Peter kiangah hong dong in ah, kote in upna ka ngah nading un bang ka hih uh hiam ci-in ah hong gen takteh, Peter in ah a lungsim a sukhak takte, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna un, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh a kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum un, tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Halleluiah. Na mawhna uh bang mawhna hia? A mawhna kisik nading uh bang mawhna hia? E, hih ka thahpa uh Jesu san, ka thahpa uh sisan pen ko khang bek hi lo in ka tu ka tate khang uh ah hong tung hen ci-in ah a kiciamna uh pen nakpi taka a kisik ding uh thu Peter in na na gen hi. A thahpa uh Jesu Khrist min um a, tua min sungah a kibaptai kei vua leh amaute in ah upna ngah zo ding hi. Hih lai-a a kibaptaina uh ah bang kammal zang hiam cih leh baptismo ci-in ah Jesu sungah kiphumna, Jesu min sungah kiphumna kammal hong kingkhia hi. Tua ahih man tuni in ah ute naute, i Topa Jesu Khrist hang khin leng zong Topa Kha Siangtho i tan a, Jesu Khrist Kha Siangtho i a om kei leh si leng hang zong ama kiang tung thei lo ding hi cih pen hih Lai Siangtho in ah teltakin hong na gen hi. Tua ahih man hih lai-ah i Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Efesa khua mite in Kha Siangtho a tan dan i mu hi. Bang gen hiam i cih ciangin ah, Efesa, Sawltak Nasepte lian 19 a neu 2 pan i simsuk tak ciangin ah, thu na up ciangun Kha Siangtho na ngah uh hiam ci-in a dot leh, Kha Siangtho om lam nangawn ka zang nai kei uh hi, ci-in dawng uh hi. Tua ciangin Paul in, tua ahih leh na kituiphumna dan uh bangci bang ahi hiam ci-in a dot ciangin, tuiphumpa Johan na thugen bang Paul ahi, ci-in ah a dawng uh hi. Tua ciangin Paul in Johan thuhilhna, tuiphumna pen mawhna kisikna, mawhna kisik mite ading ahi hi. Amah in Israel mite kiangah, keima nung a hong pai ding pa Jesu um un, ci-in gen hi, a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu Khrist minin tui kiphum uh hi. Paul in amaute tungah a khut uh a ngak khit ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung hi. Amaute in pau lamdang pau pah uh a, Pasian thu zong a gen uh hi. Halleluiah. Hih lai Johan nungzuite pen mi 12 hi in ah, Jesu Khrist zong um in ah, Johan baptaina kisikkikna zong tang in ah, baptisma, ahi lo, baptismo, baptizo cih kammal, tua tui sungah kiphumna na tang uh hi. Ahi zongin tua banga Jesu um a, Johan baptaina a tan uh hangin Kha Siangtho vangliatna, Ahih kei leh Kha Siangtho lawnna tang nai lo a, Kha Siangtho ngah nai lo hi. Tua bang ngah nai lo tak ciang sawltak Paul in ah a lutung mah khut nga in ah thu a ngetsak ciangin ah Kha Siangtho hong ngah uh hi. Halleluiah. Topa in minthanna, pahtawina le uksuahnate tang tawntung ta hen. Tua ahih manin hih lai-ah pau amaute in ah, pau lamdang pau pah uh a, Pasian thu zong gen uh hi. Pau lamdang pau pah uh hi. Marka lian 16 a neu 17na ah, a um mite tungin lamdang a piang ding a, ka min in dawite hawlkhia ding a, pau thakin a pau ding uh hi. Pau thak. Hih pau thak kici pen i pianthak tak ciangin ah, nidanga hamsia lo kammal, nidanga mi gensia kammal, midanga mi hoih lohnate a gengen nu a gengen pa pen Jesu Khrist hong san tak ciangin ah a kampau hong kilaih in ah mite a dingin hinna nuntakna kam hong zang thei ta hi. Halleluiah. Mite phat theihna, mite pahtawi theihna, mite tungah lungdam koh theihna, mite a hoih lama muh a, a hoih lama thei a, gen phat theihna amaute tungah hong tung ta hi. Kam thak. A nihna kam thak leuleu tak ciangin ah pau theih loh, en i theih loh pau, Kha Siangtho pau. Korin a lian 14 a neu 2na. Mi khat in tua banga pau hong zat tak ciangin ah, amah pen mihingte kiangah thu a gen hi kei a, Pasian kiangah thu a gen ahi a, amau pau pen kuamah in thei lo in Pasian kiangah thuthuk gen hi ci. Pasian tawh thuthuk kikum hi. Pasian tawh holim khawm hi. Tua pen Lai Siangtho siamten Zelosa na cihna, dawi pau hi lo hi. Zeloso hi lo na, Zelosa cihna, dawi pau hi lo na, khalam pau na hi. Korin miten pau thei kisa mahmah ahih manin ah, nupiten a pau lote, kamtuam ngah lote, bangmah lo simin ah piangthak lo zahphial in ah, simin ah pau kisa un ah hong kinial zingzung tak ciangin ah, sawltak Paul in bang na gen hiam cih leh, Korin a lian 14 a neu 18na ah, no tua banga kamtuam pau zang kisa na hih uh leh, kei in note sangin ah tamveipi ka zang hi, ci-in ah na gen hi. Hih lai-ah sawltak Paul Hebrew, Greek a tuamtuam pau thei ahi, tuate gen hi a ci pawl zong om in ah, ahi hang Lai Siangtho siamte na ci lo in ah, a word study a lut tak ciangin ah, word study a lut tak ciang mallon cih kammal kizang a, tamveipi note sang ka zang zaw hi. Sun le zanin Topa thuthuk ka theih nadingin ah ka paupau hi, ci-in ah a na gen hi. Tua ahih man tuni-in ute naute, Kha Siangtho na tang tak ciangin na tungah bang kilang hiam? Na kammal, na zatkhiat hong kilaih hiam? Topa tawh na kihona a hong kilaih hiam? A diktak Kha Siangtho baptaina, baptisma a tang mite in Lai Siangtho hong sim nuam uh hi. Thu hong ngen nuam uh hi. Pasian phat nuam uh hi. Pasian pahtawi nuam uh hi. Topa lamah hong kipia nuam uh a, bek tham lo in ah, kha lamah lunglenna, Kha Siangtho ngaih ngaihna, Kha Siangtho lunggulhna ama nuntakna sungah om den tawntung hi. Ama nuntakna sungah bangmah hi lo ahihna kiphawksak deuhdeuh tua Kha in na hopih zel hi. Sun le zan a Kha Siangtho pau zang a, a paupau pa pen van paradis thuap thumna ah va pai in ah, vankim lai dawimangpa nasepnate le khanin nasepnate zong study va bawl hi. Efesa lian 6 a neu 10 panin a 12na en suksuk le kimu hi. Tua ahih man tuni ute naute, lei tai lo a, van tai a, hih khuavel in na nuntakna hong zawh loh nadingin ah Kha Siangtho na tang ta hiam? Khatna. Tua Kha Siangtho tang bek hi lo in ah, tua Kha tawh na kidim hiam? Tua Kha Siangtho na nei ta hiam? Pentecost ni a Kha Siangtho hong tung pen na ngah om ta hiam? Tua Pentecost ni a Kha Siangtho hong tung tak ciangin ah, saptuam pawlpi hong piang in ah, ni khat thu in ah mi 3000, 3000 bang hong kibehlap to hi. Tuni-in ute naute, pawlpi hong piankhiatna pen Sawltak Nasepte a lian 2na pan hong kipan to in ah, sawltakte nasepna hong pai to in ah, Rom ah, Rom mite in Kha Siangtho tangte, sawltakte in laikhak hong kipan to zel in ah, tua bangin a ban in ah hong pai toto hi. Tua man tuni-in nang le kei in zong hih Pentecost ni-a hong kipia Kha Siangtho, hong soizoi ding Kha Siangtho, hong lumdat ding Kha Siangtho, hong thasak ding Kha Siangtho, hong pilsak ding Kha Siangtho, hong hatsak ding Kha Siangtho, vantung gamah hong lenpih ding Kha Siangtho, hong phong ding, Pasian Kha, Pasian tawh a kizopna hong hup ding Kha Siangtho nang sungah a om na hiam? I Topa Jesu Khrist hong pai leh Kha Siangtho nei teng hong la ding hi. Pentecost ni-a kipua Kha Siangtho tuni-in nang na tang hiam? Tua Kha na tan leh na nuntakna sungah mi in bangin hong mu hiam? Zukham bangin hong mu phial hiam? Ahih kei leh pil hong sa hiam? Tuni-in Kha tang taktakte pen a nuntakna, Topa Kha in ama nuntakna luahluah ahih manin ah, a leitung pumpi le nuntakna pen kiphawk zo zah, kiphawk lo zah khop dongin ah, a nuntakna pen Topa Kha in thuam lua, lawng lua ahih manin ah, a nuntakna omzia zong kithei lo, a lungsim pil ahih hangin ah Topa Kha in lawng lua ahih manin ah, kilumlet vingveng in ah, a kapkap pawl, a diangdiang pawl, a nuinui pawl, a lamlam pawl, a suakta pawl om hi. Tuni-in tua Topa Kha Siangtho na ngah ngam leh Topa sungah lungupna suahtakna ngah ding cin ah, tawldamna ngah ding cin ah, gualzawhna ngah ding. Zechariah lian 4 neu 6na, thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima kiang pan na ngah uh Kha tha tawh na ma uh na tun zo ding hi. Thuaksa pente nangawn zong na ma hong khaktan zo lo ding hi ci hi. Hih leitung mahmah thuaksa om ahih manin ah thuaksa tuah thei. Tuate in hong khaktan zo lo a, i ma i nawksuak theih nading le vantung gam dongah puk lo hoi lo a i kalsuan suak theih nading le sih tanpha Jesu Khrist nung i zuih zawh nadingin tuni-in Pentecost ni-a hong kibua Kha Siangtho pen nang le ken i tang nai hiam? Na tan nai kei leh Topa kiang ngen in. Topa Kha Siangtho nang lawng ding a tang ding hi teh. Tua ahih manin ah a thokiksak Kha Siangtho, ciaptehna Kha Siangtho, Jesu Khrist tawh kibat theihna Kha Siangtho nang ah om hiam? A om nai kei leh kingaihsun in, tua Kha tang a, tua Kha sungah kiphum a, tua Kha Siangtho vangliatna tawh kidim thei dingin ah Topa in ama thu a za ngai mite a thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah.